Hi, moi Doctor Apong, Nikos Hospital la child specialist. Aro aji bi apni khan la samne te ekta notun video ekta banai kena start kuri ase. Etu aji la topic tu etu vaccine la opor te hobo. Aro COVID vaccine specially etu la opor te focus kuribo. Aro ajikali sob manu etu vaccine la opor te bishi kotha ulai ase aro janibo mon jai ase. To etu la video tu olop lamba hobo pare, but it's a bishi complicated nishina bi ase aro bishi simple nishina ase. Etu karne topic sob tu ekta ekta kurina para tak moi cover kuribole try kuri ase. To main tu moikhan vaccine tu ki ase aro immune system tu kinika kam kure, antibody ki ase, aro moikhan la te COVID vaccine tu alag alag thaka tu kuntu hi bhal wala, kuntu hi biya wala ase, nohoile bi COVID vaccine loa piche side effect ula tu hosa ase na nai, aro side effect ula piche moikhan ki kuribo pare, aro kile ulai etu khan, aro moikhan etu COVID vaccine tu kun khan lobo pare, kun khan nolobo napare, to etu khan la general questions aro topics la opor te etu video tu banai ase. Ketia moikhan ekta germs, either etu virus bi hobo pare, bacteria bi hobo pare, nohoile bi fungus khan hobo pare, etu khan para moikhan la opor te infection hoi, to etu kinika ekjon manu para etu ki hobo result tu? To either apni etu lagile bi eku nohoina khotom hobo pare, ba olop infection hoina apni recovery kuribo pare, ba ketiaba to bishi serious hoina manu tu muri jabo pare. To ekta germs para alag alag manu ke lagise koile tu etu alag alag result tu kile enika hoi koile tu, dusra bishi factors khan bi thake, hoile bi main tu etu moikhan la immune system, etu manu la immune system, aro etu immune system para etu bimar la against te kinika fight kore, aro etu manu la immune system tu kiman strong ase, etu la opor te etu result outcome tu depend kore. To immune system tu ki ase koile tu, immune system mane moikhan la ekta army nishina na, army para moikhan etu dusra country para nohoile bi enemy khan aha time te ekta country ke kinika defend kore, etu nishina moikhan la immune system ase. Aro moikhan la army khan para alag alag kisam hathiyar cholai. For example, missile cholaise koile bi, missile bi alag alag ekta tank khan ke maribo, ekta ship ke maribo, ekta plane ke maribo, enika hathiyar thaka nishina moikhan la immune system para bi alag alag kisam etu germs khan la against te ekta antibody kurina ekta bostu banai. To etu antibody to bana piche etu para ketia germs to ahibo, etu ke mari kena etu moikhan ke help kuri de. To etu antibody aro immune system to etu antibody kinika banai koile to etu duita rasta ase. First to jodi moi bimar to lagise aro etu bimar lagi kena moikhan la body para etu ketia germs to dikhi jabo, etu time te etu hisab te attack kurina etu time te antibody to ulai. Aro etu jodi moikhan body para pari jaise koile to etu ekta long lasting ekta memory thake. Aro second time bi etu same germs to ahi kena moikhan ke attack kurise koile to etu time te to ready kurina etu antibody para etu mari kena moikhan ke bachai de. Hoile bi aro dusra second rasta to jodi etu ekta specific etu germs khan la against te moikhan etu vaccine loi kena thakise koile na, vaccine to hoise koile to moikhan etu body para immune system para antibody banai na rakhe, aro same etu moikhan infection hoa nishina aha time te etu para moikhan bimar para moikhan ke bachai de. To etu vaccine mane ki ase koile to vaccine tu bi ekta kisam la dawai ase, aro etu vaccine tu ekta germs la against te, ekta bimar la against te specific thake. To etu moikhan ketia etu vaccine tu lobo, to body para etu ekta infection nishina sai kena etu antibody bona start kuribo. Kile mane etu vaccine la bhitor te kuntu germs la against te vaccine tu ase, etu germs la either ekta part tukra thakibo pare, nohoile bi etu germs ekla ke komjor kuri di kena, nohoile bi takot khotom hoina thake. To etu moikhan body le bhitor te aha logo logo body para etu dikhi kena antibodies tu produce kura start kuribo, aro mane moikhan pura etu ready kurina bohi jai. Hoile bi etu vaccine loa aro natural infection la difference tu etu ase ki moikhan hosa bi bimar lagise koile tu serious hoina muribole bi chance ase. Hoile bi vaccine para tu moikhan serious nohobo. Hoile bi etu body tu ke ready kurina training di kena rakhe, so that next time hosa la germs aha time te tu moikhan whole body tu pura ready thaki kena etu germs lo fight kuribole banai de. COVID-19 nishina ekta bimar tu ekjun ekjun ke lagi kena jai, that means spread kurina jai. To ekjun manu COVID positive manu ase aro ekjun dusra manu ke log pai, aro etu manu dusra wala tu jodi COVID-19 la against te tai immune system tu strong hoi kena nai, antibody develop kurina nai koile tu etu manu ke etu bimar tu lagi jabo pare. Hoile bi utu dusra manu tu tai body te COVID la against te antibody thaki ase, nohole immune system develop kurina thakise koile tu etu COVID positive wala para dusra manu ke etu dibo naparibo. To enika jodi manu bishi thaki jaise, immune system thaki kena COVID against te tai la antibody banai na thaka manu bishi hoise koile tu ekjun manu la through para dusra dusra ke jabole napabo. To etu COVID-19 la virus tu ekjun manu ke thaki kena tu spread kuribo napare na tate khotom hoi jai. To etu nishina hi strong kuribo parise koile tu COVID-19 tu tate khotom hoi jai. To etu manu bishi ke immune tu strong hoi na COVID-19 against te antibody develop kurina COVID-19 tu jabole rasta nathaki na tate khotom hoi jaise koile etu ke herd immunity koi. To herd immunity means to ekta population te kiman manu bishi jon etu la against te antibody bukhi na thake, etu la to herd immunity to kotha to ulai jai. To COVID-19 la against te scientist khan para koi hisab para 70% of the population, ekta town hoile bi, ekta bosti hoile bi, ekta country hoile bi, aro whole world te manu 70% manu khan tu etu antibody tu bukhi na thakile to etu pandemic tu titya hi stop kuribo, nohole bi control te ahi jabo, etu la kotha koi jai. To etu herd immunity tu pabo karne tu moikhan or antibody tu pabo karne tu age te koa nishina duita rasta hoi, either apni infection hoi hoi na jabo, nohole tu vaccine lui lui na etu herd immunity tu moikhan barhabo pare. Tu bhabi sabi, moikhan etu natural immunity ekla bisari na jaise koile tu, etu for example Nagaland la population 20 lakhs nishina ase, to tate moikhan 70% dhurise koile tu etu 14 lakhs nishina hoi. To 14 lakhs manu nishina etu COVID-19 antibody tu ulaise koile tu, aru etu naturally infection ekla para jaise koile tu, etu manu bishi ase. Aru out of that moikhan jani ki COVID-19 para positive manu khan mortality rate tu 1.1% hoi goi. To 14 lakhs la 1.1% tu around almost 15, 16,000 manu nishina hobo. To moi etu exactly enika hobo ena la kotha koa bi nohoile bi just an example. Ajikali ki hoi ase, ki la etu datas khan dikhai ase, moikhan trend tu sai kena etu projection kuri ase. So etu la natural way para moikhan herd immunity bisarise koile tu etu dangor disaster hobo. Etu karne moikhan etu vaccination tu lui kena sob manu ke etu bimar nohoa age te herd immunity tu increase kurina rakhise koile etu para moikhan la pandemic tu titya khotom hobo. Ketia ekjon manu ke vaccine tu thali dibo, etu time te moikhan la body para etu vaccine ke dikhi na etu hosa la infection nishina dikhe. Kile mane vaccine la bitor te etu kuntu against te germs la against te vaccine tu ase, etu la either tukra thakibo pare, nohoile bi etu hi germs tu hi olop takot komti wala aru mora la germs tu hi thakibo pare. To inia time te moikhan la immune system para antibody bona start kuribo aru etu la vaccine la against te attack kura start kuribo. Etu antibody ekla nohoi na aru dusra alag alag chemicals khan bi bishi release kuribo. Hoile bi etu natural hosa la infection aru vaccine la difference tu etu ase ki moikhan la body la immune system para reaction kura tu etu 100% naturally infection tu hobo, hoile bi vaccine against etu comparatively tu 2-3% nishina react kuribo. Aru etu ekla nohoi na etu natural infection te tu moikhan body ke bishi dangor problem kurina even serious hoina muribo pare, hoile bi vaccine para tu ketia bi inia nokore. Hoile bi etu reaction tu ekta reaction ase, aru ketia body para react kuribo, etu time te moikhan vaccine loa piche bukhar hobo pare, hat theng bikhai, nohoile bi saas lobole dikdari pai, nohoile bi alchi kurina takot khotom hua nishina na, ketiaba ek din dui din ekla hobo, ketiaba toh bishi din bi hobo pare. Enia ekta reaction ahe. So etu normal ase aru enika hobole ase. So etu karne etu dikhi kena moikhan bhoi nakuribo lage, mon chutu nakuribo lage. Aru in fact ekta side te tu etu enia hua tu bhal kotha ase. Kile mane etu enia reaction vaccine piche, loa piche hua tu apni la immune system tu bhal kam kuri ase aru thik thak etu reaction kuri ase. Etu la bujai la ase. Aru moikhan ekta vaccine tu ekta stage 1, 2, 3 la hisab te trial kurina jai, aru stage 1, 2, 3 trial te tai la safety aru efficacy na, tai etu para dukh pabo na napabo, serious olabo na nolobo, aru kam kure na nokure, etu bhal para testing kure. Etu testing nokura aru etu pass nohoise koile ketia bi government para approval nadibo aru public khan ke cholabo nadibo. Etu karne moikhan etu newspaper te ki kunuba European country te blood clot ulaise aru manu muri ase enia la etu khobor hunia time te moikhan bhal para bhabi sabo lage. Hoi, enia toh hoise bi pare. Hoile bi etu WHO khan aru European Medical Association khan aru alag alag etu dangor institution khan ba kun khan ba check kure, taikhan bhal para check kurina sa toh ki enia toh hoise koile bi risk toh bishi low ase, bishi komti ase. Vaccine loi kena etu manu enika hobole la toh bishi chance komti ase. Means kiman ase koile toh 20 lakhs manu te ekjon manu he enika hobole chance ase. To etu still 20 lakhs te ekjon manu te bi still risk to ase. Hoile bi etu risk ekla la compare kurise koile to moikhan rasta te traffic accident na, accident para gari te muribole la chance to 1 in 500 ase koise. To 1 in 20 lakh aru 1 in 500 to ekta side te compare kurise koile to 1 in 500 to etu bishi high risk ase to. Hoile bi still moikhan travel, mane rasta te tu eni berai gari te tu bohi na jai, yate tu traveling tu stop nokuri jai. To etu nishina moikhan etu vaccine la bi risk tu sabo lage. Aru etu ekla nohoi na apni jodi COVID para bimar hoi na serious hoise koile to apni muribole la chance tu ekjon manu, 100 jon te tu ekjon manu muri koi. So ekjon manu 1 lakh, 20 lakhs te ekjon manu side effect aru COVID para bimar hoi kena etu muri bole la chance tu ekdum high ase. Etu karne etu vaccine tu loa time te etu moikhan safety karne aru etu side effect karne bishi bhoi nakuribo lage, aru vaccine tu loa time te bhoi nakuribo lage. Moikhan etia India te vaccine tinta available ase. Ekta tu Covishield, ekta tu Covaxin, aru ekta tu Sputnik V kurina Russia para banai kena import kura la ekta available ase. To etu tinta majot te kuntu bhal wala kurina manu khan bishi kotha koa start kore, aru kile mane etu la tahan la etu publication aru tahan koa hisab para tu etu efficacy Covishield la tu 70%, Covaxin tu around 80%, aru Sputnik V tu 90 plus efficacy ase koa ase. Aru efficacy tu ki ase koile, apni etu kuntu vaccine lobo, duita dose loa piche after 2 weeks apni full immune system pa piche te tu apni ekjon manu COVID positive manu ke log paise koile tu etu manu para apni bimar tu lagi bole la chance tu kiman ase, etu ke efficacy koi. To Sputnik V la tu 90% efficacy mane apni etu dusra manu para apni infection lagi bole tu 10% chance ase. Aru Covishield hoise koile tu 70% efficacy mane apni la chance tu infection lagi bole tu 30% ase. To etu ekla saise koile tu Sputnik V tu he bhal wala hobo lage. But etu moikhan vaccine la etu la sa time te efficacy tu etu ekla side para tu nasabo lage. Kile mane vaccine la trials tu etu alag alag country aru alag alag manu jun aru alag alag time te etu testing kura la ase. Aru jodi etu sob tu eki logote ekta jaga te aru ekta population te ekta time te testing kurise koile ki jane etu efficacy tu eki hoi jabo pare. For example, bacha khan ketia board exam bohibole jai, tahan la board exam te tu eki question paper thake, ekta time te loi le. To enika eki same etu ekta parameter para testing kurise koile tu kuntu student dusra manu olop bhal wala ase, kuntu student olop weak wala ase, etu time te olai. Hoile bi alag alag school khan nijor nijor question paper set kurina exam loise koile tu marks tu hodai etu bishi kom tu hobole ase. To etu ase. Hoile bi etu main tu vaccine la purpose tu ekdum 100% para apni ke effective hobo, infection bachabole la. Etu la main purpose COVID vaccine tu etia tu nohoi. Etia la main COVID la vaccine la purpose tu ase ki apni lagise koile bi serious nohobo lage aru namoribo lage. To etu la side para saise koile tu kiman vaccine ase, sob bi tu 100 te 100 perform kuri ase. Aru etu vaccine loi na trial te tu kun bi serious bi howa nai, kun bi mora nai. Aru etia vaccine trial piche etia tu real world te chola time te tu ketia etu vaccine trial te tu few 50, 40,000 thake, hoile bi etia tu lakh lakh crore crore manu ta vaccine tu 100% effective bi nohobo aru 100% etu mura para bachabole bi naparibo pare. To etu karne moikhan vaccine duita dose loi na bi kunuba tu still COVID positive hoy. Vaccine duita dose loi na bi kunuba tu muri jai. Etu la khobor huni ase. So etu hi ase kotha tu. Aru etu ekla nohoi na moikhan hoile bi vaccine noloa age te kinika etu COVID para manu bishi ke mari kena kunuba bishi kiman jon serious hoise. Aru ajikali vaccine aha piche, loa piche, etia kiman jon muri ase, kiman jon serious hoi ase. Aru etu khan saise koile tu vaccine loa piche hi moikhan la etu bimari tu bi control tu bhal wala ase, aru mura bi bishi manu komti muri ase, aru vaccine loa khan tu bhal para bachi kena thaki ase. Etu side te sai kena moikhan etu kuntu vaccine pai etu loi lobo lage. Aru dusra ekta kotha tu COVID-19 la vaccine tu iman jaldi kina na banabo parise? Because dusra vaccine khan tu age te tu 15, 20 years bi lage, aru Ebola vaccine sobse jaldi wala banaise ajikali ekta tu, etu bi 5 years, 6 years tu lagi jaise. Tu COVID vaccine tu 1 saal bi khatam nohoi na kina banabo iman jaldi? Etu la question uthi kena etu thik nohoi naki? Tahan etu kunuba safety nohoile bi etu trials te olop shortcut marise naki na bishi manu doubt kuri thake. Hoile bi actually enika nohoi. Kile mane etu COVID-19 tu bishi dangor ekta bimari ekta ase, aru etu para ekta country bi world te nabachi kena dukh pabo di ase. To etu karne sob scientist khan bi alag alag jaga te eki logote tahan trial tu kam kore, aru ekjon para jana tu dusra manu ke janai de, koina knowledge sharing bi bishi kuri ase. Aru government khan bi etu dusra time te tu permit khan dibole, permission dibole time lagi thaka tu this time tu tahan bi para tak modot kurina jaldi jaldi etu permit khan tu banai na rakhi de. Aru etu ekla nohoi na poisa la bi etu research te funding khan te dukh pai thaka tu this time tu etu poisa la tu eku bishi tu chinta nai. Aru sob government khan hoile bi alag alag organization para billions of billions of dollars phelai kena etu la opor te focus kurise. Aru etu ekla nohoi na fourth etu khotom howa piche bi aste aste para factory khan banabole narukhi kena research chola time te factory khan bi tahan la capacity tu ek bar te millions and millions of doses banabole karne factory tu upgrade kurina rakhi kena ase. To etu karne aru ekta bar bar kobo mon jai tu tahan etu phat banai le bi etu manu khan sob milai na kitia bhal kam kuribo mon jabo pare. Etu la example he ase. Shortcut mari na ulta pulta kura la example nohoi. Etu karne etu la opor te tu doubt nakuribo lage. Aro vaccine la dose la interval la opor te bi aro kotha ase. Etu Covishield specially tai la toh duita dose toh first etu after 4 to 6 weeks lobi koa toh 8 weeks la increase kuri dise. Then etia toh aro 12 weeks nishina increase kuribo. Enika tin bar, char bar nishina takhan etu kotha toh change hoina dose la, second dose la toh tani tani na lamba wala kura toh sob manu bi etu ki hoi ase koina vaccine short hoa karne takhan enia kuri ase naki, enia kotha bi ulai jaise. But actually etu kotha toh etu la nohoi. Etu eku politics bi nohoi, eku etu controversy bi nohoi. Hoile bi moikhan etu vaccine la trial la toh moikhan etu clinical stage 1, stage 2, stage 3. Stage 3 piche te toh government para bhal para sai kena okay koisile release kurina public ke cholai. Hoile bi ekta stage 4 clinical trial kurina bi thake. Aro stage 4 toh etu moikhan ketia etu public ke release kurina chola start kuribo, vaccine toh tahan etu trial te kinika bhal kam kuri ase, etu nishina kuri ase na nai, aro nadikhi kena problem kunuba thaka bi ulai ase na nai, etu tahan study kuri thake. To etia moikhan etu vaccine tu di kena almost 5-6 months cholai na ahi ase. To etu tahan ongoing study te sa toh ki etu vaccine tu 4 weeks nohoi na 6 weeks, 8 weeks te dile he moikhan aro modot tu bishi wala, advantage tu bishi dangor wala ase. Etu khan dikha karne he tahan etu change kurina jabo. To ki jani aro bi 1 saal 2 saal piche te toh vaccine la toh duita he nohoi na tinta dose lobole olabo. Aro etu 3 mahina he nohoi na 6 mahina la gap aro khata wala lamba wala bi hobo pare. So etu karne moikhan bishi chinta nakuribo lage. Vaccine tu safe ase, kam kuri ase, aro etu para loa para moikhan manu naloa la time age te manu bishi dukh pai na muri thaka, aro etia vaccine start kura piche kiman labh hoi ase, etu dikhi na moikhan etu mon dangor kuribo lage. COVID-19 vaccine khan tu kun khan nalobo lage? Ekdom hi koile tu first tu pregnant thaka khan, bacha bukhi na thaka maiki khan tu etu etia tak bi etu COVID-19 tu safety tu etia bi proof hua nai. Second tu kun khan COVID-19 etia bimar hoi ase, infection thaki ase, aro tahan ke tu etu COVID-19 vaccine tu nadiye. Aro third wala tu, jodi apni COVID-19 hoina aro dusra kunuba bimar para serious hoina hospital te buhi ase, ICU te admit kurina thaki ase koile tu, etu khan bi recovery noha tak tu etu COVID-19 vaccine nadiye. Aro jodi apni first dose loa piche, etu minor reaction, bukhar khan, body pain khan, olop dukh pa chari na, bishi serious hoina hospital te admit kuribole ulai jai, enia ekta history thakise koile, second dose tu apni ke nadia hoi jabo. Aro third tu kunuba allergy la kotha olai, allergic la problem thake, tu etu apni kunuba kha loa para allergy hobo pare, nohoile bi kunuba etu dawai loa para allergic olai la apni puila bi enika hoi thakise koile tu apni khan tu bhal para etu doctor kunuba ke consult kuribi. Hoile bi etu vaccine la bithor te apni kuntu dawai nohoile bi kuntu kha loa para etu allergic la tu etu vaccine bithor te thaka nai koile tu apni enia allergic olabole la bishi chance kom te ase. Etu karne eni olop solop khujili khan etu khan ola la tu bishi tension nokuribo lage aro vaccine tu apni khan bi safe para lobo pare. Aro second tu kun khan COVID para recover hobo, apni recover hoa piche 3 mahina piche hi apni COVID vaccine tu lobo pare. Kun khan bacha ke breastfeeding kuri ase na, bacha khan ke dudh khilai thaka maiki khan tu tahan bi etu vaccine tu lobo pare. Aro kun khan COVID infection hoi kena recovery kuri ase, after 3 months tu tahan bi etu COVID la vaccine lobo pare. Aro kun khan jodi first dose loi kena COVID positive hoi jaise, bimar hoise koile tu, etu khan bi second dose tu after 3 months recovery piche etu COVID vaccine tu lobo pare. Aro moikhan bishi wala aro kotha kowa tu ki kunuba diabetes ase, sugar la problem, heart problem, nohoile bi kidney problem, aro dangor bimar age para bishi din para treatment loa la thake, to tahan bi etu vaccine tu loise koile aro bishi komjor hobo ena bi ekta bishi manu kotha tu ahe. Hoile bi etu khan ke comorbid koi, aro comorbid manu khan tu hi COVID hoise koile tu tahan hi high risk te jai jai. Etu karne vaccine tu tahan karne bi bishi safe ase, aro actually etu sobse maximum benefit tu etu comorbid thaka karne labh pai. Etu karne doubt nokurina loi lobi. Aro long term apni jodi dawai khai thakise koile bi still etu apni la dawai tu same continue kuribo, aro etu time te apni COVID la vaccine bi lobo pare. COVID vaccine duita dose loa piche 14 days, 2 weeks tu rukhibo lage. Etu piche apni la body tu full immunity tu pai jabo. To etu piche tu apni still mask khan bi lagabo lage, social distancing aro etu hand washing khan still maintain kuribo lage. Kile mane vaccine tu kun bi 100% effective nohoi, aro etu para apni still infection hobole chance ase, aro hoise koile dusra manu bi spread kuribole chance ase. Etu karne apni vaccine loi kena 100% etu 2 weeks piche pabo, etu careful thakibo lage. Aro second thing tu etu vaccine pa piche apni kiman din protect hoi na thake, lifelong ase na, na olop mohina, olop din karne ase, ena koisile etia tak bi answer tu kun bi najane, aro aste aste para 1 saal 2 saal ja time te jani jabo. Hoile bi still etia tak te tu at least 3 months nishina apni etu para protection thakibo koi ase. Etu karne still aro bi COVID appropriate behaviors tu apni maintain kuribo lage. To etu COVID vaccine loi na etu moi kotha khan kunuba koi dia tu etu huni kena apni khan bi olop tu labh hoise pare. Aro etu vaccination tu kun ke bi force pra jabardast pra nadibo lage. Hoile bi apni khan etu vaccine la ekta lua pra bishi labh ase. Etu pra aro kila apni dukh pabo pare. Etu khan sob tu bhal pra knowledge tu buji kena thakise koile tu moikhan ekta decision lua time te right decision aro wrong decision tu information thik thaki na loile bhal hobo. Aro etu nohoi na etu COVID pra etu pandemic pra ulabo karne tu apni ekla nijor loi kena safety nohoile bi apni vaccine loi na thakile apni la family members khan, apni la bacha, ghor manu sob ke etu pra apni pra bachai aro etu dunia pura tu moikhan age nishina wapas jabo paribo la etu hi ekta dangor hope ase. So etu buji kena moi etu video banai ase. So thank you for watching. Aro apni khan etu hodai moi ke support kura karne bishi khushi pai ase. Aro kiba comments thake nohoile bi suggestions thakile morom pra koi dibi. Aro apni khan sob bhal pra thakibi. Stay strong and stay safe. Thank you.